Aga mul on väikselt hakkaksin praegusel juhul, praegu on paneme kaarte Martin Laasi peale. Nii, ja läheb, Mihkel läheb. Mihkel läheb ja ründas. Ja Mihkel me... ründas ja sealt ma arvan, et läheb nüüd meie meestest ka keegi kaasa. No Martin, Laasi... Martin läks, eks? Ja pist läks küll, mm-hmm. jah. Nii, ja Mihkel aga... läkski vä? Täitsa esimeseks vä? Ja üksi pani litri. Ja üksi pani. Nii, Mihkel Räim läheb täis pangale, siit on palju nüüd lõpuni minna, kui tuleb pööre meil vasakule. Paar seda meetrit, aga üldiselt ta saadakse kätte. Ei, paar seda meetrit, ma mõtlen, kui nüüd vasakule pööratakse, mm. siit finishini on pisut rohkem kui pool kilometrit. Siit on umbes, ja alla kilometri natuke. Ja. Nii, kes aga. Me gruppi tõmbab? Mihkel valuselt nõelas ja siin on nüüd... Peeter Pruus, kes oli järgi saama, neutraliseeris selle rünnaka kus juures. Aha, ja kas... Ma, Norman Vahtre oli praegu päris ja, taha langenud. Ja, aga Peeter Ruus oli järgi jõudnud ja nagu tegi täpselt seda jälle, mis... Mis meeskonna jaoks vaja teha oli. Ja, ja veabki kinni selle ja, vaja. Tema, et see oligi tema konkreetselt... Nii, ja Martin Laas oli eile kõige, absoluutselt ja, kõige kiirem ja, mees. Ja Martin Laas, me arvan, et hoiame Martinile pöia. No nii, saaksid... ja Martin läheb siit ja, nüüd, et midagi ei juhtuks. Karl Patrick on ka väga hea koha peal. Ja suurepärase possa peal, seal oli ka kreeklane, aga ja, viimane tõus. Ja mis siin nüüd juhtuma hakkab? Ja Martin Laas, pane nüüd, Martin pane nii, oma... Nii, keegi on poolakates seal selja taga veel, Masovse meestest, aga Martinil ja. On jõudu. On jõud. Ei tule siia kõrvale päris veel keegi ja tuleb ka Paterski vist sealt, aga Martin jõuab. Veel on vaja panna natukene, natukene on vaja panna ja peab vastu. Ja poolakas ei tule välja. Siin ei tohi käikudega nüüd midagi juhtuda, aga võimu on mehel ja, kõvasti sees. Mitte keegi peale. Ei tule sealt. Mitte keegi ei tule. Teistpäeva järjest kõige kõvem mees pundi finishis. Ja kus on Karl Patrick Lauk? Nii. Martin Laas on võitnud selle Tartu Grand Prix. Teine ja kolmas koht lähevad poolakatele ja kas üldvõit tuleb ka meile. Kreeklane vaatab selja taha ja siit tuleb. Üle pülv võitab meie käes. Võsneb, et jackpot on Eesti koondise täna.